សួស្តីបងប្អូនអ្នកសិក្សាទាំងអស់សួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី10សួស្តីបងប្អូននៅកំពុងតែរៀនជាមួយលោកគ្រូណានេះគឺជាវីដេអូបន្តពីវីដេអូថ្ងៃមុនដែលគេឲ្យសមីការ mx ការ៉េដក2កតា 2m ដក 3x បូកជាមួយនឹង 2m ដក 1 ស្មើ0ចំណុចកគេឲ្យយើងកំណត់តម្លៃ m ដើម្បីឲ្យសមីការមានរដូវយើងក៏បានកែរួចហើយចំណុចទី2គេឲ្យយើងសរសេរទំនាក់ទំនងរវាងឫសដែលគ្មាន m និងចំណុចទី3នេះគឺយើងឲ្យយើងសិក្សាអតិភិបនិងសញ្ញានៃឫសរបស់សមីការអញ្ចឹងក្នុងការដែលសិក្សាអតិភិបនិងសញ្ញានៃឫសរបស់សមីការនេះគឺគេសិក្សា3ណាគាត់ណាគឺគេសិក្សាជាមួយនឹង data ឬក៏ data prime ទៅតាមប្រភេទលំហាត់ប៉ុន្តែលំហាត់យ៉ាងនេះគឺយើងធ្វើតាម data prime ដែលសា b ជាចំនួនគូណាយើងធ្វើតាម data prime សិក្សាជាមួយនឹង s s គឺជាអី s បាទ s គឺជាផលបូកឫសណា s គឺជាផលបូកឫសនឹងសិក្សាជាមួយនឹងp អញ្ចឹងយើងសិក្សា3សិក្សា data prime សិក្សាជាមួយនឹង s សិក្សាជាមួយនឹង p ថ្ងៃមុនយើងបានរកឃើញ data prime ហើយកូនកូននៅចាំមិញ data prime យើងស្មើអីបាទអរគុណថ្ងៃមុនយើងបានរក data prime យើងស្មើជាមួយនឹង 2m ការ៉េដក 11m បូក 9 data prime យើងណាចឹងចំពោះបងប្អូនដែលទើបតែសិក្សាវីដេអូនេះជាមួយនឹងវីដេអូលោកគ្រូនេះគឺបងប្អូនអាចរក data prime មករូបមន្តវាគឺស្មើជាមួយនឹង data prime យើងគឺស្មើ b prime ការ៉េដក ac ណា data prime យើងគឺស្មើ b prime ការ៉េដក ac បាទ data primeគឺស្មើ b prime ការ៉េបាទបាទ c នេះទីសាស្ត្រយើង c ជាមួយម៉ៅបាទតិចដកនឹង ac បាទដក ac នេះហើយ b prime យើងហ្មង b prime យើងយកតាមនេះបានហើយណាអញ្ចឹងយកអត់យកលេខ2ទេយើងចែក b prime នេះគឺស្មើ b ចែក2អញ្ចឹងបែរនេះ b prime ដកកតា2ដក m ដក3ប៉ុន្តែដោយសារយើងលើកជាការ៉េអស់សញ្ញាដកហើយហើយ a យើងហ្មង a យើងគឺ m c យើងគឺ 2m ដក1ឃើញណា 2m ដក1អញ្ចឹងពេលដែលយើងរកទៅគឺឃើញកតា prime នឹងគឺស្មើ 2m ការ៉េដក 11m + 9ឥឡូវនេះលោកគ្រូឲ្យ data prime ស្មើ0ណាឲ្យ data prime ស្មើ0ហេតុអីបានជាឲ្យ data prime ស្មើ0ព្រោះបំណងយើងចង់រករឹសវាណានៅពេលដែល data prime ស្មើ0តើ m ស្មើប៉ុន្មានខ្លះអញ្ចឹងឥឡូវបងប្អូនអាចសាកល្បងគិតមើលតើតម្លៃ m នៃរោនឹងស្មើប៉ុន្មានខ្លះណាក្នុងសមីការ 2m ការ៉េដក 11m + 9ស្មើនឹង0នឹងដោះស្រាយសមីការនឹងមើលតើ m ស្មើប៉ុន្មានខ្លះចំពោះបងប្អូនដែលឆ្លាតឬក៏បងប្អូនធ្លាប់ជួបនឹងរូបមន្ត2ណាគឺក្នុងសមីការ degree ទី2យើងប្រសិនបើគេមានមេគុណវាមេគុណ a បូកមេគុណ b បូកមេគុណ c ស្មើនឹង0នោះគឺតើទាញបានតម្លៃរបស់អញ្ញត្តិវាតម្លៃទី1គឺស្មើ1តម្លៃទី2គឺស្មើជាមួយនឹងដក c លើ a ដក c លើ a បាទស្មើនឹង c លើ a សំទោសណាមក c លើ a មិនមែនដក c លើ a ទេគ្រូច្រឡំចឹងបើសិនជា a + b + c ស្មើ0គេទាញបាន m អងស្មើ1 m ដឺស្មើ c លើ a ស្មើ c លើ a ដូច្នេះយើងទាញបាន m ស្មើ1និង m ស្មើ9លើ2នេះគឺជាតម្លៃ m ធ្វើឲ្យ data prime យើងស្មើ0តម្លៃហ្នឹងយើងមានប្រយោជន៍ទុកទីទៀតមួយទៀតយើងក៏លេខមើល s s យើងគឺស្មើដក b លើ a s នឹងគឺជាអី s នឹងគឺជាផលបូករឹសគឺជាផលបូករវាង x អងបូកនឹង x ដឺបាទបងប្អូនយក x អងបូក x ដឺទៅ x អងយើងវាស្មើ x អង
Xong nhớ cứ sma đỏ b được gọi đỏ b prim của bạn b của bạn nhé đỏ b đỏ rứ delta nó bây giờ gì delta lơ pi a x đó khó khăn nhất là tí gì à mỗi đỏ delta với bộ delta chẳng đỏ b được nghĩa bộ được delta bộ được delta lơ pi a và lơ pi a bây giờ cho pi nó bộ của chỗ khí mình này thắt đỏ delta nó bộ delta này chứ như nó sao đỏ b hay đỏ b tiết là đỏ pi b à, x on bộ bị đưa đó cứ smart đó bị bế lơ bị à mà lơ bị à nhưng xung đột bị bị chào khóc bà bàn trẻ nhé bà bàn bè chờ đấy to tới chứng ai vi smart zone tiết ai smart zone tiết đã bay rồi được về mà rồi được đối đại tạp đi mình chẳng chẳng nó bây đại dân ai s mà xôn mình này thập pi cả ta pi âm đó bay lửa âm nước mà xôn chẳng những kẻ này đó âm đó chẳng những bán âm như mình làm lại pi cứ âm khó bị xôn mũi nâng âm mà bay lửa pi mũi hát đấy âm không bị xôn sao âm nó bị bài chẳng bị bài cái âm bị bài khó bị xôn chẳng những bán làm lại âm khó bị xôn mũi nâng âm mà bay lực bì mùi ní s một to tiết nhưng mơ p p chứ sma ấy và p nhưng cứ sma c là a p cứ chỉ phải con rư con gió nè ấy on ấy đưa nắng ú đi đại toàn này ấy on ấy đưa nắng và con kia đó viên được sma c là a ấy on con rư sma c là a và sma c là a để sao C nhưng mà C vẫn cứ bị âm đỏ mùi tôi C vẫn nhé bị âm đỏ mùi hay A nhưng mà A vẫn cứ âm cho những bạn bị âm đỏ mùi là âm chứ không cần ai dừng ai P mà số nhưng thì là âm được nhé nút dừng thì màn âm khó bị số nâng âm mà mùi là pì chẳng phải những bạn làm lại âm để tiền trên bị S mà số đầm lại âm để tiền trên pi p mà số đầm lại âm để ban nó pi ai để ta pi mà số đầm lại âm thì ở cái hai ta rứ khử bỏ anh ấy rứ khử bỏ để ta rứ khử gì rứ khử chia đầm lại được bỏ anh nhát để thôi ai cần sau nó mà số cần sau nó mà số chờ lại dân vô rứ tiền pram mùi bậc cái đó rứ tiền tiền pram ấy bộ âm kho bị số bị chọn cái đấy nè và được tiền pram đồng lại tiền pram vô tôi đặt cái nón tà ràng mùi và cái hào thác tà ràng à thế phiếp nâng sinh nhá đồng bó rư này tà ràng này và chân dương như tà ràng này mùi chứ đồng lại âm này dương rô khơi mênh miên cũng buôn lực pi bay lực pi miền muôi miền cả lát hàng sồn muôi pi bay buôn pram và đồng lại pram chân đồng lại nó bị prai prua chân lọ nặng đồng lại prai pro nó cứ phơi oi sinh nhà đồng bọ và sinh nhà đồng bọ delta prai pro đấy phơi oi sinh nhà đồng bọ e ní có prai pro p prai pro thứ tám đồng lại đồng bọ âm lần và ở lớp thứ mới dân do pin đất mới thắt ta delta prim rư phi cho mà nào khác chứng chậm bằng bốn lực pi mũi hay chỉ mũi đường mùi mùi cái này nói cứ phơi oi delta prim dương smart soul yeah. Chẳng phẩm bốn lực pi nâng mùi rồi ai đồng lại e dưỡng cứ miễn bay lực pi mũi hay nâng sâu mùi đồng lại p dưỡng cứ smart mùi lực pi mũi nâng sâu mùi chẳng đồng lại pi ní cứ thua ấy à, đồng lại ní e smart soul bên một dạng lại ní dưỡng đạt được 3 pi và toát pi nâng miễn đây thầm ảnh và toát pi nâng miễn đây tha p để âm smart soul cứ e nâng p ní miễn này e nâng p ní miễn này rút phía bài như sma nâng nâng sồn nâng sma nâng sồn
À lấy dân mơ chua này, chua chua cho mày này. Chân chân lo, pi buồn lực pi mà đòn mồi nó cái hàng ta chân lo rư, bộ rư phía phía pi nằng, rư phía pi nằng. Chân pi nằng chân lo rư cứ sinh nhà tôi à, nó sinh nhà tôi à. Sinh nhà tôi à nó cái dây mồi ấy cái kia dây chỉ mồi đại ta này, đại ta prim này, dây mồi đại ta prim này. Chân đại ta prim mấy nhân rau rau khơi má đại ta prim dưỡng, và chân như rau khơi cứ đại ta prim dưỡng cứ pi âm cả đấy, pi âm cả đấy, đọ đọc mùi ấm, đọ đọc mùi ấm, bột nắng, trầm buồn, đấy là ta phim dừa nhé. Chẳng mấy con a với cứ pi, mấy con a với pi, chẳng mà nào mấy con với chia chục nôn với chục miền, chẳng chần lo rước sinh nhà tuổi a, nhà tuổi a. Chân kê nâng ban cả lại ní cứ sở nhà tôi a à, đại a à dương bình chủ miến chân lại ní sở nhà đỏ cứ ban bài mình nè chân bà lo ní sở nhà đỏ đại a à, ní cứ sở nhà bồ cả đạo đức sở nhà đại a mình khó khăn như thế ai có đôi khi đã chân trả lọt đi cứ sở nhà với tôi mê quân bảo vía mê quân bảo vía chân viên ban sở nhà trả lọt nó cứ sở nhà đỏ đại a à, càng cào ní càng cào ní cứ sở nhà bồ đôi khi đài trong bộ pê chỉ lo viết tập pan này nhé, chỉ lo viết tập pi môi lửa pi mà đo sâu này, chân như ba lại nó sẽ nhả đó, cào với nó sẽ nhả bột từng lọ. Chân một to với dân ban sẽ nhả rồi bỏ, đại tập prim sẽ nhả rồi bỏ, s nâng sẽ nhả rồi bỏ pê dân ai thưa ca son này thản này khẳng định, ba lấy dân mưa ca son này thản, chân ti môi anh ấy cứ số mấy ca mới được pi hai đấy cái thiên hai đấy cái đăng thay được pi để xa đại ta dương đấy vitamin đó cái lại đi như san thanh số mấy ca mới được đốt trăm vấn đề hai đấy phụ đại ta prim những số mao nắng sồn đó chỉ lo pin đi vấn đề như san thanh thấy số mấy ca mới được chia chủng luôn complete để xa ấy đại ta dương chia chủng luôn à vitamin và đó cái lại đi số mấy ca mới được đốt tiết ra để sai để ta dân mà sồn anh ấy số mấy ca mới được pi chia chấm nốt áo với chấm miền là dân kết là tầm được pi sẽ nào với chấm miền trăm của vừa cày nè được pi đá để sai để ta thôi mình sồn ở toàn trên lòng mình đi là ở ai mất hai nhà ở bằng đây bà bảo là anh ấy cứ số mấy ca dân mới được pi đá để sai để ta dân với chấm miền anh ấy có được pi đá để sai để ta dân với chấm miền là được vừa vừa pi đầm lại về mình ba đầm lại về mình chưa khơi tha cái này đã thật sâu tôi chừng on tôi chừng ấy đưa ra dừng soạn mặt thầy on đưa nó on tôi chừng nhé ca tập xe bài này miền tây thả on đừng đưa chia chồng luôn với chấm miên hai đấy cái dân hiện soạn than tha nẹt tiền pi chia chồng luôn với chấm miên làm lại với chấm miên đòi xả nè để xả nẹt tiền pi đó on ấy đưa nó bột trộn cái là tập hòa với chấm miên cun trộn cái là tập hòa với chấm miên nhé chúng chúng luôn pi bộ châu theo vị chấm biến côn châu theo vị chấm biến chúng luôn tặng pi chia chúng luôn vị chấm biến chia chúng luôn vị chấm biến nè mình ai chúng luôn mỗi ảo vị chấm biến chúng luôn mỗi vị chấm biến côn khi mà ban vị chấm biến tê lúc tra tại vị chấm biến tặng pi tới côn khi này khơi vị chấm biến vận tải ảo vị chấm biến côn ảo vị chấm biến của vị chấm biến này ok vận tải bộ bộ ở bàn bộ kì ảo vị chấm biến bộ ở vị chấm biến ảo vị chấm biến chấn lúc tra tại chủng luôn tặng pi chia chủng luôn với chủng miền chẳng bạc ca na đại tá prim với chủng miền e với chủng miền p với chủng miền cái sao này than thá số mấy ca nó mới được pi mấy ca mới được pi ri ai sinh nhà với mấy đái vi chia chủng luôn với chủng miền tặng pi với chủng miền tặng pi trăm trăng này trăm trăng làm lại âm sma bổn buồn lực pi chẳng thua ở đại tá sma sồn P đã đại ta sma son nút số mấy ca mình rước đục và số mấy ca mình rước đục chân cái tiên man x on sma nâng x đỡ sma đọ buôn lực bảy đọ buôn lực bảy nâng man mà bị na cứ dừng sạc xa đào mà vía x on sma x đỡ sma ấy một môn nhớ mà cả đại ta sma son chân cứ sma đọ b lực bị a nè
mấy cái được đề thì bây giờ á p delta sma số mấy cái được đốt cứ x on sma đỡ sma đỏ b lưu pi a chân dương do đồng lại b mà chúng nô đồng lại a mà chúng nô ruồi dương chúng nô cả là so ấm đến đòi vùng bộ lưu pi thế dương được khơi bài mình hỏi và khơi bài mình hỏi trong pua chân lọ này chân delta dương tô chân số mấy cái mới chỉ chúng muốn complex mình men chỉ chúng muốn bật tê áo bật chấm miền trong pua chom cái này này đầm lại âm dương sma muối có thưa ở delta sma số này ba delta sma số nhưng tim ban mình to máu số mấy cái mới rứ đục chân ấy on sma nó ấy đưa đỏ đá con tay sma nó đỏ mùi mấy cái sma đỏ muối cứ đòi xa dừng dốt đầm lại âm sma muối chuẩn đồ tàu vịnh anh ấy sma đỏ buồn được bay đại sa dừng dốt đầm lại âm sma vẫn buồn được pi tôi chuẩn đồ thì khó khăn này lại nè con á bà chúng nó châu từ là lục sen thì chắc là đỏ b là a nó x on sma nó x đơ nó sma đỏ b là a nó sma mạnh nè chẳng về đại on sma đơ sma đỏ b chẳng b dương mát b dương đỏ pi cái ta pi âm đỏ b chẳng là đỏ b dương ở nhà đòi chẳng dương bàn pi cái ta pi âm đỏ bảy lấy lỗi à chọn cái này không nè này âm ấy nè âm ấy hai trai nâng đỏ b lơ pi a trai chỉ mỗi nâng pi âm trai nâng pi âm ok dương sum rốt pi pi chào mà chân ít on sma nâng ít đơ sma nâng pi âm đỏ bay mà đỏ bay lửa ẩm chẳng phôn dốc ẩm mà chụp nổ nè khả năng lẹ khăn thì mối đi vô bụng buồn lửa pi đi cho chụp nổ là sọ ẩm chồng cáo chẳng mà nè on xa mà nè đỡ xa mà đỏ buồn lửa bảy khả năng lẹ khăn đi ôn dốc ẩm xa mà môi thì chụp nổ nè môi chụp nổ lại nè chừng môi chừng nô tới dương tiên man ít on sma ít đứa sma đỏ đỏ môi à con xã thua được luôn ai nhá kẻ này luôn ai thì tới con to tiệt không chừng lọt nấy chừng khơi thắt đài ta dương với chừng miền đó đài chừng sập bay ca dương mới được pì con tai chừng luôn tặng pì nó bầu châu cái này áp với chừng miền côn châu cái này với chừng miền chừng đâu được vô lơ mà chẳng ạ chừng lúc ta tay chừng luôn tặng pì nó chia chừng luôn áp với chừng miền nè chia chừng luôn áp với chừng miền vị trí miền quân ạ vị trí miền ban vị trí miền ạ vị trí miền bộc châu cái ban ạ vị trí miền chẳng việc khó bị cái này nè khó bị cái này chụp phút bằng to này nó bê để âm prai prul âm rút chân lọc bị đỏ mùi lửa pi mà đó ai bị mùi lửa pi mà đó sổn chân lọc bị mùi lửa pi mà đó sổn chẳng những ban đà ta dương sẽ nhà bộ đà ta dương sẽ nhà bộ vì ai e dương sẽ nhà đó p dương sẽ nhà đó chứng từ bố những sắc xa pha côn sần đam bay ở pi chấm nôn côn khnía chia chấm nôn ạ với chấm miến lưu tra tại chấm nôn môi chia chấm nôn ạ với chấm miến chấm nôn môi tiết chia chấm nôn với chấm miến tớp côn khnía chanh máu chia chấm nôn ạ với chấm miến con tai chấm nôn đằng pi đang bột cho khnía chia chấm nôn ạ với chấm miến chân lưu tra tai chấm nôn ạ với chấm miến nè về đại dương mỏng vẽ đầm lại đại khả tới việt trâu tại thông chia chấm nôn với chấm miến thùng chiến từ bản nó thùng chiến từ bản ưu thiết đỏ bằng pơ lên bằng pì con cái nhé đỏ bằng pơ lên pì đỏ bằng pơ tô chừng pì con tay bây giờ một bẹt đầm lại để khan đây chúng nó tiếng pì nhưng bàn tay chỉ bằng pơ thùng chừng pì pơ thùng chừng pì và chân tơ chúng nó đằng pì nó bột kia trên mà là pha chia chúng nó áp với chấm miền á đỏ bằng pơ bột chúng nó đằng pì khơi đỏ pram cái nhé đỏ bằng pơ con đằng pì khơi đỏ đỏ buồn chúng pua râu càng cao như cứ việt đôi chỉ môi đường râu đầm bồng đá nè được chua đầy đầm bồng đá là cũng mày bị chừa thế chân tẹt to đường ca sắc xạ thì phiệp nâng sình nhà này rực rỡ bao sợi mày cá cứ miền bản năng hai là vũ có sông sừng khai một vành đá tha đam bảy sắc xạ thì phiệp nâng sình nhà rực rỡ bao sợi mày cá cái trâu
rốt ở khởi bảy thì mối delta rồi có delta prim từ tám bậc phê lục hạt thì p rốt s nâng thì bảy rốt bảy rốt bảy rốt bảy nâng to mà tiết rốt rư rồi bao nẹt chẳng bảy nâng bà này rốt rư đầm lại rư rồi bao delta đầm lại rư rồi bao s đầm lại rư rồi bao những ai bị mà sâu đó những tia đó được vì ban đầm lại được những hai dương màu đặt được không tàng đi và tỏ mà tiết dương sắc xa sẽ nhà vì nhé ta về nay về nhà đó về nay về nhà bầu và tỏ bị ban đặt sẽ nhà tiếng bay là bỏ vì hái thưa cá son thì than từ tam chua đây là bỏ vì bôi bụi cá son thì than ít bưng lơ sẽ nhà là bỏ nhẹ tiếng bay bằng lưu sinh nhà đồ bỏ delta rồi có delta prim sinh nhà đồ bỏ e sinh nhà đồ bỏ p hãy thử ca son này than tại chân lực khu sân khai ăn tình này này lùm hát để chọn đọc sái cứ lấy từ phụ bài này chân ngọt côn chung phụ ca tam đàn nâng ca bằng riêng bỏ khu này hãy đam bay bàn video thông bay bằng to xôm chui subscribe channel bỏ khu phóng đảm bày ở bàn video bàn to tiệt hay là khu nông chia chiếm phơ lùm hát cần chia bàn tràn trong cuộc ôn ôn nẹ sắc xa thì ngó bàn sắc xa bàn to xôm chun phơ ôn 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 chia ngay ông pi chung người Covid hay đảm bày chia ngay bàn ôn trâu ăn vọt bày cống bày cà pìa từ ôn từ tổ bán chục cháy cái đồng ca chân nét Covid dừng đi ọc con chúc khi nào video bàn to tiền được cũng đang bật video bàn to hai đang đo chun chưa cần lực tích tích xong rạp nhẹ sắc xà cả này có chú cô lại ná xong cả chia sẻ nâng xong chui comment cài bài phòng và xong ọc con.